Video kala he. Anniversary manga chi di tongo. Tuni hi anniversary manga chi di kahiuvin. Nom tah in abul a pat chaisa na kata ong. Nom nom de. Tai trip khat chi ding. Jale. Nung lang ang dim se. Hello guys. Jale Bolero khat to. Ga dang dang chi diu nalai. Tai first trip chi jop tai. Ais, tuni hi Pangleng a kapi le kapu anniversary manga na kachi diu hin. Kum 50 na, kum 50 val la ana kilom, ana kicheng kalhon, kum 50 val alopna Golden Jubilee ma. Kalop diu hin na. Tahi. Nungah khat in sangkhol atah tuh lai tah hi tua hi. Jale smart tah a hung kivon ding na. Chi diu tai. Min jo chun trip khat chi jo tan. Jale trip thum le li dang kahi na katam tho ve. Amun lhung lang le. Nei vet kit diu tan tong le. Ais, asam hi ve bo. Bang, ei bang kiti mo. Cross braids. Kaden sam vang hi. Ana sa talui. Sangkhol hi phum vang te. Kidok thei poi lam hi, lam pasai. Oh, khai. Jou ta. A collar kho le, oh. Collar le. Guys, come now hi. Kanu neo ten he. Guys, tuni, kapu le kapi, kum 50 ling nau le kapi, kum la ling nau tuni. Yo, kala ma, ma, ti, ti, si, ve. Chunga, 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 kipan lo kit na ve. Mani lang tuni kipan lo kit na ve. Check, guys. Guys, tun chun, nung ta ve na mun. Let's go, vai. Guys, kalung hon teo. Stop te, stop te. Ni tho e as. Lai te ni ko. Koi khot te ya. Chi box sunga koi ni ya. Kichoi pe pe tan. Tin ka na mo. Lai hi, Panglin ahin, lai nong su le. Lai kapu ten su na chana. Lai hi teo. Lai hi te. Lai chi su le. Langa lhang pen pen ko. Keiho in nei tin. Lai su to. Kum su kum tong. Che khop mo mo nge. Hey, what's up, bro? As. Au gul du na hom. Lai um tai, kapi le kapu. Huni video fu diu a, kibol di he. Guys, kalung ta ve o. Che, Chi, chi kapu, chi kapi. Lau kanaonu. Tuni program a dingin mipi in kikhom pan tan. Neo langa sound box kala chu chi pen hin na. Nom mong te mi tam tan. Chilang kai. Mess lang ho khat ve veu te. Pi chi. Mess lang ho khat ve veu te. Mi hun ho. Mi hun langa captain pai. Khat ve me tong ho. Cha kipe a, cha kipe. Cha kipe a, cha kipe. Sa kithing lou dan e. Ya, vat sa dan hun te. Wait, wait, wait. Sa ning di ana. Chilang ha bel dim a kihun tan. Lang ha bel dim a kihun tan. Bel ni dim ei tai, guys. Tahi. Pum nga. Pum li. Pum li pum nga kihun be ding hin. Tuni hung chu de. Kapa na. Kapa phone an che Pathen lang an ya na tlang ha ing nge ti. Connect ta. BTA 800 kiti ve ta. Nang a chu off in lang. No me, no me. Ai de. Ang teng thak te chu. Chilang a. Cha om te ni. Pi teni he tucha jong hi, pi jong hi. Nom e, nom e. Langa hi, kui kui mam ga ve lhau tong. Kui ko, khai, ngale. Guys. Tuni hi ka pi le ka pu anniversary ahi na. Nop tah a i man diu na. Lou thei lou na. Inge. La jong kan sa ding u na. La jong. Bye bye, bye bye. Nom mong mong te. Nom na sa na mo. Nom na sa na mo. Yes. Kipa seng seng. Sei di het lou dan ahi te. Late comers te. Tuni me hi chi jat a kiu na mo, Captain pu. Ipi vohsa in bongsa. Bongsa. Asa to na. Asa to kibol lai ta hi. Hung chu that de tuni. Program, official program kita la concert ang um de na lai. Chilang ka hi town khel lang ai ja hi. Hung chu de. Ima buina um lou de. La ka pichi mong in dong e. Tuni program hi nop na sa na mo pichi. Anu mai cha hi dal hun te dal dal. Dal hun na ding bel ali ne na sai. Dal kan pu sina mo na ve. Kol kha ta di bo. Pu, helang kai kha ven ve ta di. Tu chung program hi na ginchat to bang na mo pu. Ka ginchat khel in Pathen malsom da ka chang e. Pa mama tu le cha te, mo te, damsel uvin na. Ya chu kei ngaito sanga thupi jo e, ka kipah mama e. Khutgu keuva hung ding la, anop thei lou jeh a chun kanei kham kham hon. Chu kahung kihouto hon a kan bol hon ahin, a in neinu chun, heu chu pon hin silpeh in lang, heu thei nan chu pon hin silpeh in lang, bel hi, heu hat nan peh ding ahi tin. Tachu kahung kivailhah hon ahin, ama kivailhah lou tabang chun, asi in. Pon chu heu thei nan hin silpeh in tin, bel hi, heu nan peh ding hin tin. Le, abana kasei nom khat chu ahile, pon nan hin silpeh in tin. Hitabang Pathen in, hitabang maicham sem thei dinga eikoina chung uva Pathen in jong, nahinkho sung hon in tidamna, ludamna napeh hon in tin, nachate ho jong tuni sanga hoijo le phajo a, chate ho jong hin semtup le hin lamkai dingin, Pathen in phattheina boh hon tahen ti chu keiman chomcha kahoulimna chan chu tante, kakipah e. Phat ana hong kit u ti ve. Thilpeh pe nom ho ding le houlim nom ho ding o. Piu, piu, piu. Cameraman lo kun tau. Chilang a in ve tang vin o, lang kai ve tang vin o. Lang kai ve vo. Chilang a ve vo. Oi. Na ching nang le, va pang te. Video nal ta ka bol na hin. Lang yo no ka ve, lang yo no. Jong jong hong sa pu jong kap lo di me. Khut beng tang vin o, khat vei beh. Pathen in achung cheh in hon a phatthei boh kit tahen o. Keinin thilpeh neocha nei hon katin ahoi pha hi jongle kabol thei sun hon kan bol hon ding ahi. Chan chu tante kasei nom. Kilen ahi vong ding dan tadi vo. Nang kain ve vin lang. Ala. Lang kai kha ve ve pa le. Ken jong imacha kabol thei pon, bol jou kanei pouvin, kanu toh kahung kihou lhonin, ibol thei sunsun bel khat beh, melmu e, kipaman in pe te tin, bel khat kan choi lhonin, hiche chu kanu vin choi in tin, Pa Jang a chunga kisun hi an kisim doh de hi. Ani lhon ding lhon hen lang hung lahpeh u le kipa min ti. Apanga chi piam khat kisun ahi. Iyo, kichoi in lang. I kiang bol dan hai. Presented to Jang and Hat in your 50 wedding anniversary by Paulun and family. Kipa me, Pathen phatthei boh. Ka veng ding khom vo le. Ai, lim jong. Tu chunga wai sop diu ta chu. Chu program kibol hi kei, atila chu, Jang Gousimpu hin bol ding ati lai in, bol behseh lou ding hon bol da apha lhon kati, kakiti hon. Abol da ding in kom ji hon in akah le bol ding pha kasa ji hon. Ahinla, aphat ding kon ahung hi chun kahung kigel doh in. Pathen in i kum 50 chana eipui galkai hi Pathen koma maitam pin lou. Kan gel kit pon. Chu aman jong, houbung thang langa houbung jong kichu kha dan tin, langa houbung jong kichu kha dan tin, kahung kodoh na teu apu, Robert te hin, apu hin, vangthumpi na inei le tin, chuchu ka ngaichat e atin. Ahile ken jong ka gel le, dih kasa in, ahi vang eithumpi uva, eia dinga jong. Bon, insung hahsa te, insung genthei te, kihi chun. Kan ngaichat in kei jong, hicha chu ka kigel. Gen ta nang. Hiche hi koite. Ka het lou. Ka het lou ka. Tuni gift hoi tong. Hiche na. Kei hon ka piu chu. Guys, tua um jouse hi na. Tu chung ka pi le ka pu ngailutna jal a thilpeh amu hon ho hi ong. Cho hi. Kipa mama sei ding chung hoi kuin. Susit de kur ta. Koi don ka pi ko. Cho hi na, pa bu lo pe na ho. Chi zo na, Vaiphei ham ka tin. Vai. Hiche Saipikhu, abona hi Saipikhu na. Ajo le hiche Khingkoi dil. Na, bye. Bye. Sung la ho dang a bui cheng chong jeng ve. Oh. Lai chi kan dop kit dei te. Me hun ho ni chan gei ta om ti do do. Pu Sang pi pi me mo. Ve vai vop chi. Bongsa. Bongsa. Bongsa le vohsa na chi khat ve tha hong tong. Khat ve. Ke ha dim se re special tha de. Acha. Apo jong hilou na lai na. Apo vang chun ni khat pang na he. Le chi asa. Asa vang special da ne. Asa hi. Special tha da ne. Asa. Ajo le, chilanga in, Pi Neo in salad asem in na. Thi ngong kilha den. Mang Neo nu he. Mang Neo nu salad sem in. Malchang chu san li jing te. Chai, ka kitchen u he. Kitchen thing jong van lou na. Thing jong dimset e. Thing na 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 se. Ka pun thu sei tai ka ngai u te. Mi tamtah tik ding, bol ding, hoitah a lekha program sema tara thepna bol ding kho hin. A bol ding dan na kihen nai. Mi bolna kona hi music kihen. Ahivang le chang ding chu la hithei mong mong talou ahijeh chun. Kikhin nem, kikhin nem, jan lha chan geiya chu. O ka reipi jong kana seidoh ahitam. Kum 50 lhin jong thipbit bet na kium taleng pha ding ti pa ka lunggel a um nalai. Thipbit bet na um mama cha mei mei sem ding pa hi. Ahinla Pathen lemgot hin tin. Hichan geiya Pathen in damna eipeh a, chuteng le mai pui jal in ka kipah mama in, ka chan gol u Pathen eichansah jal in, avel in Pathen min ka thangvah kit in ahi. Neocha khat in simdoh ing kating, Pathen in gou eipeh te ho. Pasal nga le numei ni ahin. Pasal nga le numei ni ahin. Pasal nga te a dinga, chate a hui ahile. Pasal mong mong hi 12 ahin. Numei 10 ahin. Akigom a 22 ahin. Chuteng le, numei teni a toh kigop kit nai le, numei teni a hi pasal li, numei nga ahin, agom in, a member jat chu ko hi in, abon chikei uva, asagi uva, a ucha uva igop khom a le, 31 ahi. Pathen malsomna lai Gilgal a kona, abana tute hung peng son ho chu, keini hin, anumei a, apasal a, 31. Tuni chan geiya Pathen in hulum dinga eipeh ahi. Hiche jal in Pa Pathen koma kipa thu ka phong kit in ahi. Chuban kit le chula ahin. Koimacha tuni chan gei hin alim ima umpon. Hiche la jong hin Pathen lungsetna jal in tute numei a kona hung pengdoh, alen pen nu chapa khat jong missionary a konin Tripura Colony Para tulai tah hi. Ama Colony Para hin, mission field thah ahin, va hin missionary a kon ahin. Hiche ka ngaito teng tah le kipa um kasa in. Hiche chun abana ipi ti ding ham ti chu ima ima khu ding, eiman hetlou jin Pathen khut a um ahi jal in. Pathen in, kei hi imacha hilou kahi. Ka lengvai dan le ka lhavai dan hi seisao louva jong, mi abang khat in hetan tin. Phung le chang lah a jong, phung le chang a simtha dinga jong ina kidei lou pa kana hi in. Nu ngai ngoi ngoi a hinkho mang, pa ngai ngoi ngoi hinkho mang. Chuteng tah le, ka chang seh seh a khosa ana kihi jeh chun, abang pou le ka hinkho thusim neocha chomkim in sei leng. Abang kom le ka khinsun ding tin, ka neo lai chun hotel boy po a kana pangin, hotel boy ka pan a konin, Thinkhoyang hin, Baite sunga sum in se kap lih ding ti thucheng ana ging ahi. Ahinla, hiche va chun, ken jong imacha kho kana sapon, Pathen in eipui, eipui in. Ken kana hetlou vanga Pathen in eipui pui ahi. Kanu hoi sunga pan le sei kit leng kang pen lha a, kanun inutse a, kanoi tui chep ding lai, kanoi chep ding lai chu um talou ahi jeh chun. Kapa sepai jeh in, kei Samthong nupi ho, jupi khu noi tui a kanei a, Pathen in kei a ding in gotpi hi mai in tin. Hichan geiya chu hung khosa pa kahi in, aban kinai tah chu kahung um toto a kahi le, lekha sim hi kathanom in, lekha kahe thei in. Ahinla khat khat in, pol 10 tah kahi ka in a um in lang keiman nachom ing kate tiuvin, akium mai le, guilhung talou. Mi natong beh ma hinkho, ana kimang tou beh ahin ahinla, ahivang chu kalha se deh pon, eibol bolna bang uvin, kache mang jui jui tan ahi, lekha sim kathanom lheh ahi. Ahinla, achai chai nan, Pathen in, phatthei in boh in, jinei thei chanei thei kahung hi phat in, numei phatah khat, Pathen in kei dinga in gotpi hin, ajeh chu kalengvai jeh a chu, nu ngai ngoi ngoi, pa ngai ngoi ngoi kahi in, numei phatah khat eipe in, hiche jal jong hin Pathen kathangvah kit in ahi. In ama konin, Laigilga, pasal nga le numei ni. Bu kithuh tan. Nungah hon bu thuh tauvin. Chilang ai, kung do ding ke dim ming tai ong. Salad. Me ho ban ban la ga kap do te. La hon bong sa la vo sao min. Nom e, nom e. Guys, kan zia deu tai tai. Kan zia deu te. Nang mang me. Sa, voksa. Voksa. Voksa ka zia don. Yes, tua hi. Apu chi voksa po na. Voksa po. Ajole. Chikhu, chikhu, asa. Hichi mimi mangcha, salad. Tua khu kanu le kamal len. Buhom a pang. Hichi khu kapi Kim. Kapi Kim mama, kapu, kapi Thim, kapu Sang. Ting, ting, ting. Nom na sa uvam? Tuni chu. Ala. Voksa, aksa, ka mix don. Nung kei le. Hapu kei voksa po bo, apo be, apo bo bo. Kya hai? Apo bo bo. Chini. Asa aphe. Cheating, cheating. Yes. Agil chu la da kapu, agil kadu pui. Salad, salad. Hami mi ang ga pang chapang wa dan dan na. Atui di dan dan he. Special mo mo nge. Hapu nang la bang tik le. Dan le, dan le. Guys, ai, gollhang mi len bu ne. Kya bol hai be? Gollhang mi li, khat ni thum li. Ala.